Интаын дзоньталӧны «Юность» спортшкола. Гожӧм кежлӧ секция да бассейн тупкисны, а сідзкӧ, эм позянлун лӧсьӧдны шӧринсӧ выль велӧдчан во кежлӧ. Дзоньтасян уджъяс панӧны гожӧмнас, кор йӧзыс отпускалӧны, а секцияяс тупкӧны. Ӧні колӧ лӧсьӧдны «Юность» спортшколалысь жыръяс да мыссянін. Юньын помалісны дзоньтавны вевтсӧ, вежлалісны сы улысь кирпичьяс. Стенъяс выльмӧдіс карса подрядчик, та могысь вичмӧдісны 300 сюрс шайт. «Юность» спортшколалӧн некымын юкӧн, и быдлаын котыртісны дзоньтасян уджъяс. Ремонт ведутся на всех объектах спортивной школы. Это зал на Южном, вот, бассейн «Дельфин», также Полярная, 18, ну и, соответственно, Лунина, 7. Также у нас закуплена новая каменка для оздоровительных услуг на Лунина, 7. Это сауна. Вот, тоже будет заменена в связи с тем, что старая вышла из строя. Колана спорт эмбур школаын ньӧбӧ во чӧж. Тренерлӧн корӧм серти кӧсйӧны ньӧбны дона гриф. Самболӧн залӧ ньӧбасны стенмӧ ӧшӧдан сідз шусяна протекторъяс. А во помӧдз выльмӧдасны тренажёра зал. Сэтчӧ ньӧбасны котралан дорожка, эллипсоид, велотренажёр да уна мукӧдтор. Создаём комфортные условия для наших спортсменов. Планируется, что в августе перед началом уже самого сезона нашего открытием мы проведём ревизию наших трёх плавательных бассейнов, потому что у нас были замечания о том, что появились сколы плиток. Ну вот такие ремонтные работы, конечно, будут проведены для того, чтобы наши интинцы и наши ребята, спортсмены, как можно более комфортно чувствовали себя в помещениях наших спортивных залов и бассейнов. Спортшколалӧн медшӧр корпусын дзоньталісны методистлысь кабинет, вежисны джодж да мавтісны стенъяс. Ставсӧ вӧчисны спортшӧринын зільысьяс. Сьӧмыс чукӧрмис мынтысяна секция да тренажёрнӧй залысь.